ɗi fof. Hajinna. Naatu nokka ñiiri. Min yoni. Awa, jooni mi alaama ɗowtude nani? Awa, awa. E wi'i ɗum. E wi'i ɗum nani? Hikka e mema e maaro. Min so jaɓi, on serano fii remugol ko wonɗon innude ko. On nanii wo ko yimɓe joloɓe yetti on maayi ko. Ɓe penaale ko yimɓe rondi ko mi yi'aali façon mum. Ɓe saaka tun penaale e ndi leydi. Anndi goɗɗo goyo non ko wolne wo ko penaale, ko penaale non. Wonɓe mayde Dakaaru ɓen ko honɗum waɗi ɓe ko jinna? Wonɓe o mayde e peyji ɗin fof ko ɗi balɗe ma lanni a maayay. A yo mi fanko. Mayde goɗɗo non warta goɗɗo. Anndi si mi Ngo non ko moran tan so jaɓa, so jaɓaali. Mi remaali, miɗo anndi an tigi a ɓuray anndude. Gere to haala. Wara. Haalaaji mon, haalaaji gerto ɓeyɗe. Wayno ko ɗo ni jang ala. Menen feesuɗo no haylo ko quartier ɗo. Kono mi accano ga ha feetuɗo. Kaso yiidi a waaway wolde laaɓa poy. Ey, ey. Min wiima mi ɗe balɗe seeɗa o femban mi ley e dow. Enen. Hakkunde ma e Allah. Hino woodi ka diiwal ɗo. Mo hulata? He? A baaba, hey ko an, mo hulata Allah no ɓuri Allah hulɓinaade. Min no mi hayyato ma huunde wootere. Min an tigiri, hiɗa anndi goy. Haa hannde. Anndi an goɗɗo wawlay tun. Mi hulaali goɗɗo. Aw. E kadi mi hulata hay e gooto ɗo. Ko ɗaɓɓirɗo layo men neɓa haa men ɓaaroya. Min miɗo anndi maayo woƴata ɗo ɗi boɓi mun goy. E ɗum, ko ɗum ɗo non ko ono hula reedu en. Min mi hulata ɗo hay e gooto. Mi anndi haala si ɗuuɗi bone ko seeɗa, si escalier ɓuri tinde, mi anndaa ko honno suudu naatirte. Ɗo wawlay tun wona e pooɗa hunduko maa kon. Min miɗo anndi on yo Allah dandu en o arde ɗo. Ehe. Kan huli mo goy. Hey ko an. He min sumano. Sumano. He min mi hula gooto. Awa e hino ko arata. Honto? Ko kanko woni e arde ɗo. Ɗo ɓuri e sikkude ko yaadu makko ndun ni. Ayi. O huccitande bono yaadu gooki. Darɗe kese kuuɗe kose. Hamin, ayi. Hamin mi sutaaki ɗo hay gooto. Awa a sutoto jooni. Min si yo ar. Ko wowli kon a suusay. Hey. He, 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 he. Ko honɗum mi hulata ɗo? Ene, daree ɗon taw. So buusi ɗon, he, he, daree taw, he. Onon kori mi alaa yaade. On to mi yaata. He, he. Buusi honɗum? Ina hino ko mi wowlan maa kon. Honɗum? Hakkunde ma e Allah. An e min e waddi ɗo fii o. Nde ɗon serta wara e waddi. He, he. Kono anndi ni yaata. Mi hokkita. Kono ɗo anndi ni. Hemi mi anndaa mo hannde. Mawɓe. O memataama. Hey, kii kala mo. O memata. Tangoy. Ande talla. Mi rewno jeewo ma on to nden ñande. Ko yaay makko feƴƴini. Hey, ko jappara mo kon foti. Mi rewa e mon hannde on fof huɓɓay leggal yite mon ngal hano to. Ko yaay makko feƴƴini ko ɗum o woni e ɗumannaade ɗon. Ko on en sooday goro ka. Hippe, hippe. Hippe ga. On pompay hannde. Hawoya tipo. On pompay. Hemi mi kontanay mo. Oya, o nden ñande ɓe ngari haa ko pharmacie ɗon. Tawa en noon. Oya, bo makko on ɗuman ni. Onon ko jappara mo goto mo ɗon. Feƴƴe ga. Feƴƴe ga. Awa. Feƴƴe ga. Awa, bon. On pompay, feƴƴu ɗo. Min koy. On to wonɗa yaarde, Allah mi Cippe. Eyi, tinni o cippo ga, ka o nanal. Eyi, to ɓe cippo. An goy na fiya anda. Ay, mo wola ndema na waɗa ɗum yaaka. O seka mi jooni. Cippo. Andi goy ka na fi anda ɓe an. Mi accina on tun. Menen na wawtondirino, meɗen anindiri. Pompe, pompe, pompe. Ma wal ɗo mi rewa e mon ha yona taw. A nani ko mi ko wawa rewa e ma. Ɓay mi wawno handi ɗon kimi. An kadi anda ko mi. O lamma ko. Mi anda, mi rewa e ɓuri ko mi rewa e jooma ko. Yimɓe. A bawa, min mi wawata. Eyi, toon, toon, ɗon. Pompe, pompe, pompe. Pompe. Kono e, goɗɗo wawla e ɗum wawla, a pompata. Min, o koyɗa nde ñobbotako, mi wata. Mi wa. Hannde ɗe, ɗe ñobboto. Pempe, pempe. Pompe. Jooɗo immo, jooɗo immo. 15. 15. Haya fuɗɗaaki 12. 17. Ene, 18. Kono darɗa. May, may, may. Woni pompe kon, pompe kon 25. May. O heɓi gooto. O heɓi gooto. Ɗe koyɗe ɗe, heɗe no muusuɗe la. Ah, jo. Ɗe ɓuttay hannde. Ɗe ɓuttay. Ɗum kay men faamondiri kay pompi. So on pompata, pompi, pompo taw, pompo taw. Pompage ko 100. Après non wattana on ɗum on amu. So on amay ɗo haa koyɗe mon ɗe nawni ɗe ñobbotaako. Ɗe ñobbotaako. Ko mono wondo, kono yokko wondotaako jaka. Ehe. Jooni a ɓaylitoto mo woni. Ka komo. Ko min. An ka komoojo laaɓuɗo. Hakkude. Pompe. Kono kono darɗo was tawi on annda. Hande jiw mon ko mi rewno e ma kun ka. Allahu akbar. Kono darɗo. Moodi accu pompe may ɓayna goɗɗo musata ma hey kan foppu. Hey, onon en ɗon anndi ko mi rewi jiw mon kun ɗa si kay. Hey. Pompe min non. Kita nani pompa. Yo pompe. Pompe. Si ko ɗum mi alaa ɗum ɗum ɓamba ɗum faade taw. Alaa ɗum annaade. Onon kadi onon ko jappara mon. Sabe min ndaare la wakkili ha. Hey, hey. Boɓi ɗin ɗi mema e leydi ndi. Ko ley. Ko ley. Hee. Ah, mi yiɗi ɗo layi fuujo kadi. Ina non. 10, 20. Pompo to na 16. Ko leydi. 16. Ko leydi. 16. Min mi gayni ka. Ko leydi. 100. Imo, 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 imo. An. Na, ba min. Ba min ni. Pompo. Pompo, pompo. Ay. Mi sikko an ka gane. Pompo to. Immo pompa. Jooɗo immo a nangay. Yaha ara. Yaha ara. Ñande goore goɗɗo pompini mi ɗo. O yiwi ɗon tuma fotti e fintoore ndi soppi mo. O maayi. Goɗɗo yenni mi ko kolewal, laa reedu makko ɗum ƴuufi. Yimɓe ɗiɗo suura ñande wootere. Ceerno a faala ene mi gareeɗa ƴuufay. Ah, menen, menen. Min hina min ko Allah waɗi, kala sonjuɗo lan o sonjoto. Ko an non anndi sa ƴetta, sa ƴettata. Ah, sonja on ɗum ko telen ko mon ton haari, ka menen ga sonja fu si alaa. Wasi. Jooni a waali tan non nde hayre ɗo. Hayre on? Non ɗo. Ko nde ɗo haɗi ɗum annda pompa? Itte, ɗum. Ko woni waɗan ko si mi itti nde a pompa. Allahu akbar. Tana alaa ton. Annde Mody Ibrahima honno? Ko hombo woni geɗal ma, baawe ma? Ko moƴƴo ko. Woy, jooɗo. Tana alaa ton. Alhamdulillah. Waaw. Eey, na alaa ton. Mi haari ko kaman ɗo ton. Naam. Fii ka sooƴoore ka wonkituɗo leyɗa. Nden ko woorere non ɗon, naa ko remetee non. So on jaɓii, wata o remu ɗo non. Mawɓe, so wii si mi yeddi kon fii ɗum ɗon, ko tigi ɓay men anndi ko ɗum si men yeeti on. Hiɗon duwa jaɓugol ko mi yeeti on kon. Min nduugu se fuy taabaaki toggu quartier on. Mi ƴettaali, mi ƴettataa. Si ñiiri maaro e maafe teew hannde hara teew no waɗa, gombo añata ɗum. Ay. Awa min si ɗo waawi waajaade o yahay ka juulirde. Yuppugol tuubo e mo ngara ɗo hara e doro si waɗa. Min mo ukki hunduko mum kon e am, mi wuugay ko. Min mi remay. Kota mi remu ɗon sooƴoore yimɓe no maayi honɗum. Penaale ko rondi ɗon ko mi yi'al façon mum. Ndaarole mawɓe menen, ko ɗo men heɓa, ko ɗo men janɗi. Si mi wii men ari men yeeti on. Acce min min ko ɗo mi heɓa mi janɗi. On ɓikkoy hanki wara e ɓira acca luɓude e fakkaro homo hiɗo yeetolan ɗon goɗɗum ko. Mawɓe. On heɓaaɓe hanki ɗo? Ɗon anndi le so yili mi yeeti kon. Min o waawata la yeetaade. Min o meyi, tooni mon alaa ɗo. Yanni, yaye, mi jaɓaali, mi jaɓata. Mi remay. Mi remay haa mi yi'a ko goɗɗum waɗa. Amen, men arno fii yewtagol on nun ɗon. On ara mi yaali on de. Min ina ko arno. Ndugu sa fuyta baagi toggu quartier lamma silipu en. Yolba hoore. Ñanda hoore yolba tuuɓe. Mi wata wiyatalan ɗum. Mi remay. Jinna, jinna. Men kera hikka, min ko mi nangoowo jinna. Mo wii remata ko nange. Alon. O ɓuray ñaariiru momo. Alon. O ɓuray bare fewnditiindu. Alon. O ɓuray kamiyon banana. Alon. O ɓuray gerto wiƴƴitaade. Alon. O ɓuray kero wawde poyagol. Alon. Mo wii remata ko nange. Alon. O ñaamata men ko ɗowti. Alon. He! Mi wondiri Kamilu hikka maaro en memay maaro ɗo. Ɗa memu jangaajo ɗen dey. Moodi ɓoren ɗum, ɗum. Hey, ko an, si a memi janngal, a memu dey. Ko honɗum ɗum wayi ko alaa ko wona ko Allah wo ko hefenaande. Min mi hoɓoray ɗum fof. Hay mettere mi accata ɗo. O, we, min si ko jannga on, si a memay mi tawaaka. Min mi waɗata ɗum. Ene, ko hombo tagu ma? Ko Allah tagimmi. Ko hombo tagi hajinna? Ko Allah. A ko ɗum wonda e hulude. Ko Allah faala o, he ko ɗum watte. Min non ɓay ko maaro mi faala. Mi itta kala ko woni hay esa. Si a heɓata, hiɗa waawi hootude ka suudu. Gonga maaro no weli. Uuri lan, ama fe haa ko uuri lan. Way! Ko faalami, ko ñiiri maaro faalami. Way! Maaro no wela lan, mi luttinoyta ja. Si a waɗi futti, a yeggitay ɗa ne'i bare, a yeggitay ɗa ne'i. E jaka non ñaari. Ko faalami, ko maafe haa ko faalami. Hey! A nani? A nani? Ayo, hey! Goɗɗo noddina. La ilaha. Goɗɗo noddina. An yiɗa ha fen. Hakkunde. Hey, ya, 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 ya. Hoko labo. Mi nani goɗɗo no noddammi. A fene. Ayi, an yiɗa jaasi. A yiɗa golle. An. Kono si a gollaali ɗo, min ɗum mi remi ɗo. Hiɗa, na keroji ɗi woni waɗde. Eh, moodi na kula ni. Kulaaru no waɗira ni hito e kero. Awa ardu ga, ardu ga, ardu ga. Ardu ga. An yiɗa. Oh, may wata ɗuɗɗin haala. Sumane! Ko nange. O ɓuray kero wawde poyagol. O ɓuray bare weyɗitaade. O reme moodi. E Allah. Moodi, reme moodi. E Allah. Reme. O ko kulaaji ɗin. Ɗi wiɗaa ɗin. Ko kulaaji ɗin. Reme. Maaro heɓortaani min miɗo anndi. Ka en ñaamay maaro, si maaro waɗaali, en waray maaro hikka.